iawn, iawn i chi i Wyl Llanw. Mae mor dda bod yma gyda chi gyd. Da ni wedi bod yn edrych ymlaen gymaint am Wyl Llanw. A cael bod nôl yma Llangrannog, falle bod chi ddim yn gwybod, ond nath Gwyl Llanw cael ei gynnal tro cyntaf erioed gath ei gynnal oedd e'n Llangrannog. Felly mae'n wir yn hyfryd bod yma. Pwy sy'n dod i wersyll yr Urdd Llangrannog am y tro cyntaf yma? Tipyn o bobl, tipyn o bobl. A pwy sy'n llanw am y tro cyntaf? Gwyl Llanw am y tro cyntaf. Clap mawr i chi. Fantastic. Wel, croeso arbennig i bobl sy'n dod am y tro cyntaf. Mae mor hyfryd cael chi gyda ni. Nawr, pan o'n i'n gweddio dros Wyl Llanw rhai misoedd yn ôl, nath na 3 peth amlygu hunan i fi am beth sy'n arbennig am Llanw a be mae Duw eisiau bendithio yn Llanw. A y peth cyntaf yw undod. Undod ni fel Cristnogion. Da ni yma i ddathlu'r atgyfodiad, dathlu fod Crist yn fyw, fod Crist yn teyrnasu heddiw, a bod yn undod ni o gwmpas hynna jyst mor bwysig. Da ni'n dod o rhannau gwahanol, o Gymru a thu hwnt, efo profiadau gwahanol, ond da ni gyd yn gallu uno gyda'n gilydd. A hefyd, dathlu. Mae Llanw yn ddathliad. A da ni'n gallu dathlu be mae Crist i wneud drosta ni, pwy ydyn ni yng Nghrist. A mae jyst y llawenydd da ni wedi profi yn Llanw dros y blynyddoedd. Mae hwnna'n rhywbeth mor arbennig a da ni rili eisiau chi cael amser gwych wythnos yma wrth i ni cael cymdeithas gyda'n gilydd a profi llawenydd yr arglwydd yn fwy na dim byd. A hefyd, jyst awyddna i godi yn hyder, codi'n disgwyliadau ni a tuag at Dduw. Disgwyl wrth yr arglwydd, beth sydd ganddo fe i ddweud wrthon ni yng Nghymru heddiw, beth sydd ganddo fe i ddweud wrth Cristnogion Cymraeg heddiw yn y dydd yma. Felly, da ni eisiau codi'n disgwyliadau ni, da ni eisiau cael yn hyder ni wedi godi. Yn fwy na dim, da ni eisiau ceisio yr arglwydd wythnos yma, ceisio i wyneb a gwreiddio'n hunain yn ddyfnach yn ei gariad anhygoel e. Felly, Anna. Mae Anna gyda fi fan hyn. Mae Anna yn arwain gweinidoggaeth gweddi Llanw. Felly, Anna, sgen ti air i ni heno. So dwi'n meddwl hynna codi'n hyder ni mor bwysig. Mae yna adnod sydd wedi bod yn mynd rownd y meddwl i wrth paratoi a gweddio dros Llanw. Mae jyst yn adnod syml ond pwerus o Effesied 3, adnod 20. A mae'n dweud hwn, mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu dychmygu. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu dychmygu. Mae gan Duw pwrpas rili arbennig i ni wrth i ni ddod at ein gilydd. Ac felly hyd yn oed wrth i ni gychwyn, dwi jyst yn gwahodd chi i codi'ch sylw at yr arglwydd a gofyn beth yw'r mwy. Dyn ni eisiau mwy, mae mor dda bod ni'n dod at ein gilydd, ond dyn ni eisiau gweld mwy yn ein gwlad ni yn dydyn. A mae gan Duw, dyn ni mewn amseroedd really exciting, dwi'n teimlo i ni fel Cymru. Ac felly, beth amdano ni i just fel to reach out for the more. So dwi jyst eisiau annog chi yn hynny. Ffantastig. Nawr, da ni eisiau yn sydyn iawn gwahodd cwbl o bobl i'r llwyfan. Jyst bod chi'n gweld o'i nebau, fydd gobeithio'n dod yn gyfarwydd iawn i chi yn ystod yr wythnos. So dwi eisiau gwahodd aelodau o'r tîm gweddi i fyny, os dewch chi i fyny i'r llwyfan. A hefyd aelodau o'r tîm croeso. Mi'n credu mae Sarah yn mynd i ddod lan ar ran y tîm croeso. Ti eisiau ymuno hefyd, Sarah? Felly, ydych chi eisiau sôn chydig mwy amdano beth yw'r gweinidoggaeth gweddi'n edrych fel wythnos yma? So, dyma'r tîm gweddi.
Ac dyn ni, blwyddyn yma, dyn ni'n gwneud pethau bach yn wahanol i be dyn ni wedi gwneud yn y gorffennol. So, be dyn ni'n mynd i wneud yw ar ôl yr oedfawn, neu hyd yn oed falle yn ystod yr oedfawn weithiau, yn y gornel yna lle dyn ni wedi rhoi bunting really pert. Dyna lle fydden ni. Felly, os ydych chi eisiau gweddi, a dwi eisiau annog chi, dewch yma, does dim cwilydd gofyn am weddi. Dio ddim fel bod pawb yn mynd i fod yn edrych arnoch chi, meddwl, o, beth sy'n bod arno nhw. Dwi angen gweddi lot, dyn ni gyd angen gweddi lot. Felly, os ydych chi'n deheu am weddi, am unrhyw beth, os mae Duw yn rhoi peth ar eich calonnau chi, mae jyst mor dda bod ni'n gallu sefyll gyda'n gilydd. So, ar ôl yr oedfawn, fydden ni, y criw yma, so jyst fel bod chi'n gallu gweld pwy ydyn ni, yn hongi'r o gwmpas yn y cefn yn fanau. Nawr, os ydych chi ddim yn gallu aros ar ôl oedfa neu angen mynd neu rhywbeth, ond eisiau gweddi, jyst dewch fyny at un ohono ni yn ystod yr wyl. Dyn ni yma yn rhan o'r wyl fel dych chi. Jyst dewch fyny at un ohono ni, gallwch chi pigo pwy dych chi eisiau, a newn ni jyst trefnu amser neu gweddio gyda chi yn y fan a'r lle. So dyna sut mae'r gweinidogaeth gweddi yn mynd i weithio. Ond mae yna hefyd ystafell weddi flwyddyn yma. Cranog, di enw fe? Ie. So mae fe jyst allan fan hyn, wrth i chi fynd i'r fynedfa, dych chi jyst yn gallu gweld o gyferbyn. Ond mae hwnna, blwyddyn yma, yn mynd i fod yn lle tawel i chi gallu mynd unrhyw bryd yn y prynhawn, a mae yna gorsafoedd gwahanol yna i helpu chi weddio. Felly cerwch yna i weld, mae'n seiliedig ar Colosiaid, achos dyna'n thema ni flwyddyn yma, ond jyst pethau i annog chi i weddio. So gallwch chi fynd ar ben eich hun. Dwi'n annog chi cymryd amser i wrando ar falle be mae Duw eisiau dweud wrthoch chi yn ystod yr wythnos yma. Neu cerwch efo cwpl o ffrindiau hefyd i weddio, ond mae'r stafell yna yn mynd i fod ar gael. Yn y boreau fydd na rhai ohono ni'n gweddio yna dros yr oedfawn, ond yn y prynhawn mae o'n lle tawel i bobl fynd. Felly dwi'n annog chi i wneud ddefnydd o hynny. Diolch. Dwi'n mynd i cael Sarah fyny'r llwyfan yn sydyn hefyd. Mae yna criw gweithgar o bobl yn trefnu llanw a da ni'n diolchgar iawn am pob un ohonyn nhw. Da ni arbennig o ddiolchgar am Sarah sy'n helpu gyda'r tîm croeso wrthos yma. Sarah, faint o bobl sy'n dod i llanw, Lenny? Wel, nes i ofyn i'r boi sy'n wedi bod yn gwneud y spreadsheet, a wedi dweud bod yna 318 o tocynnau wedi cael ei werthu. Gret, mwyaf erioed. A mae 238 ohonoch chi yn aros ar y safle. Mae rhai ohonoch chi eisiau gwely cyfforddus a wedi cael Airbnbs, ni'n gwybod amdano chi, ond ni'n falch ofnadw bod chi'n gallu ymuno hefyd. A mae yna tua 90 o blant a pobl ifanc. So mae hwnna'n ffantastig hefyd yn dydi. Anhygoel, clywed i ddew. So, Sarah, os mae rhywun gyda unrhyw gwestiwn, rhywbeth dyn nhw ddim yn siŵr amdano, be dylen nhw wneud? Wel, bydd yna rhywun wrth y ddesg i fyny grisiau, rhan fwyaf o'r amser. Dyna ni'n gwisgo'r lanyards yma. So allwch chi dod a gofyn. Neu mae rhi ffôn fi ar cefn y rhaglen. Ond peidiwch â ffonio fi ar ôl hanner awr 9, cos gewch chi ddim synwyr o gwbl wrthi fi. Mae pob peth rili chi angen yn y llyfryn bach yma. Gobeithio bydd hynny yn ddigon. Ffantastig. A dyn ni yn gofyn i chi mynd i ôl plant yn brydlon o gwaith plant. So hwnna'r coeddiad pwysig heno, ewch chi ôl y plant sy'n y gwaith plant blwyddyn 1 i 6 am erbyn 9 o gloch. Sarah? Ia. Falle bach cyn 9 o gloch. Enwedig os mae plant chi yn blin o'n ofnadw a chi'n gwybod erbyn 8:15 bydden nhw'n pethau dwl. Please, mynd i nôl nhw amser chi'n meddwl bydden nhw wedi cael digon. Fab. A beth wyt ti'n edrych ymlaen amdano, Sarah, yn ystod gwyl llanw? Wel, dwi'n edrych ymlaen i llawer iawn o bethau i weid y gwir. Ond y peth mwyaf dwi'n credu yw edrych arnoch chi a mwynhau eich hunain. Dyna beth dwi'n edrych ymlaen ato. Gret, diolch yn fawr iawn, Sarah. Mae yna rhai coeddiadau wedi bod ar y sgrin cyn yr oedfa, fydden nhw fyny eto, mae'n siŵr, ar ddiwedd yr oedfa hefyd.
Ond nesaf, dyn ni'n symud ymlaen at addoliad, a mae'n real pleser cael cyflwyno band adlais i chi. Dewch fyny band, ie. Mae adlais, mae'r gwaith maen nhw wedi bod yn wneud yn cyhoeddi cerddoriaeth mawl newydd yn y Gymraeg, ti bod yn eithriadol o gyffroes. Ydy ni fod falch o popeth ydych chi'n wneud ac yn diolch i Dduw amdano chi. Mae jyst mor hyfryd cael cerddoriaeth, addoliad, cyfoes, Cymraeg newydd. Mae'n dweud lan fan ar y poster, canwch gan newydd yr arglwydd, y ddeiar gyfan, canwch yr arglwydd. Wel, mae'n wych cael y caneuon newydd yma yn y Gymraeg. Felly diolch i chi. A mae Anna jyst mynd i weddio dros ni gyd cyn drosglwyddo i'r band. So gada ni jyst tawelu am funud a tawelu'n calonau ni. Arglwydd, dyn ni'n diolch bod ni wedi gallu dod at ein gilydd i ddathlu, i addoli. Arglwydd, dyn ni jyst yn gofyn am dy help ti i codi'n llyged ni, Arglwydd. Dyn ni eisiau camu fewn i'r mwy. Dyn ni eisiau calonau ni fod yn agored. Dyn ni eisiau clustiau ni fod yn agored i glywed y lais di, Arglwydd. Ac felly, dyn ni jyst yn gwahodd dy bresenoldeb yn ffres yn ein bywydau ni, Arglwydd, yn ein amgylchiadau ni, a wneud i codi'n calonau ni a'n disgwyliadau ni, Arglwydd, yn y lle yma heno wrth i ni gychwyn dathlu hefo'n gilydd. Diolch, Iesu. Diolch fod ti ar waith. Diolch fod yna gymaint fwy. A dyn ni eisiau derbyn pob peth ti eisiau roi i ni, Arglwydd. Wneud i jyst codi'n calonau ni rwan wrth i ni addoli ti. Ti mor deilwng. Ti mor deilwng o'n mawl. Amen. Diolch Mena, diolch Anna. Dyn ni'n gyffroes iawn i fod yma i addoli gyda chi. Mae'n bleser addoli da'n gilydd. Fel oedd Mena'n dweud, dyn ni wedi bod yn sgwennu a rhyddhau caneuon newydd, so yn ystod yr wythnos, fyddwn ni'n canu caneuon newydd, fyddwn ni'n canu hen caneuon a phob dim yn y canol. So rhywbeth i bawb, peidiwch y cwyno. Ond mwy na rhywbeth, ni jyst eisiau ffocysu ar Iesu Grist, a dyna'n calon ni yw yn amlwg i sgwennu caneuon i alluogi Cristnogion Cymru i addoli Duw yn ein iaith ni, caneuon sydd wedi cael ei sgwennu yn y wlad gan Gymru i'r Cymru. Mae rhywbeth arbennig am just addoli Duw yn ein mamiaeth, dwi'n meddwl. Ond fel mae Mena a Anna wedi dweud yn barod, dwi wedi jyst eisiau annog ni allan o'r ysgrythyr i ddechrau heno. Nawr mae'n siŵr bod ni gyd yn dod yma o lefydd gwahanol, mae pethau gwahanol yn mynd ymlaen yn ein bywydau ni. Dyn ni wedi dod o wahanol lefydd yng Nghymru, dyn ni mewn gwahanol lefydd yn emosiynol, yn feddyliol, yn ysbrydol. Ond dwi eisiau annog ni heno allan o'r ysgrythyr. Mae'n dweud yn Hebreaid penod 12, gadewch i ni gael gwared a phopeth sy'n ein dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati a rhedeg y ras sydd o'n blaenau i'w diwedd. Rhaid i ni hoelio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a'r hyffoddwr sy'n perfeithio ein ffydd ni. A dyna dwi eisiau annog ni wneud ar ddechrau yr oedfa gyntaf yma. Ni'n gyffroes i fod yma, ni'n gyffroes i weld hen ffrindiau, ni'n gyffroes i fod yn Llangrannog gyda'r gweithgareddau gwych yma. Ond dwi jyst eisiau dechrau heno gan ffocysu ar beth sy'n wir yn bwysig, sef yr arglwydd Iesu Grist. A cadw fe yn gyntaf wythnos yma, be bynnag sy'n digwydd. So wrth i ni addoli, i ffocysu ein calonau, ein eneidiau, ein meddyliau arno fe. Achos fe yw'r reswm dyn ni yma. Achos mae fe'n fyw, mae wedi atgyfodi. Dyna dyn ni'n dathlu wythnos yma. Felly gadewch i ni weddio a newn ni droi at ganu a addoli gyda'n gilydd. Arglwydd Iesu, diolch i ti. Achos bod ti wedi marw ar y groes, achos bod ti wedi atgyfodi, dyn ni'n gallu dod mewn i dy bresenoldeb di heno. Mae dy ysbryd glân yn byw ynom ni, mae dy ysbryd glân gyda ni, a dyn ni jyst eisiau profi yr ysbryd, y perthynas yna sydd gyda ni, gyda ti heno.
Dyw jyst yn gyddio ble bynnag ydyn ni yn ysbrydol, yn emosiynol, fyddwn ni yn traws newid rhywbeth yn ein calonau ni wythnos yma. Fyddwn ni yn gyffroes achos be mae Iesu wedi cyflawni drosom ni. A fyddi di yn cymryd y gogoniant, fyddi di'n cymryd y clod i gyd, achos fel dyn ni wedi dweud yn barod, rwy ti mor deilwng. Felly Duw, dyn ni'n dy wahodd di, ysbryd glân, dyn ni'n dy wahodd di i symud yn ein plith. So tir y ysbryd glân a Duw, jyst cymra'r gogoniant i gyd wythnos yma. Yn enw Iesu. Amen. Gadewch i ni addoli gyda'n gilydd. Croesewch chi sefyll neu eistedd, be bynnag chi moyn wneud, a dim yn ei addoli dy'n gilydd. Mor fawr y bwlch a fi unwaith rhyngon, mor fawr y mynydd tu hwnt i mi, ac mewn anobaith fe droes i nefoedd gan ddweud y enw yn y nos. A thrwy'r tywyllwch daeth dy heilion ni, chwalodd gysgodion fe nai di. Y gwaith orffennwyd, y diwedd seliwyd, Iesu Grist fy ngobaith byw. Pwy a ddychmygau y fath drigaredd, a galon dreddiad ddyn diwedd dras. Dyw ar holl oesoedd ddaeth o'r gogoniant i gario mai a gwilydd y groes lefarodd rwyf wedi maddau, brenhin oedd alwodd fi. Y ffrwd waredwr i ni'n dragwyddo, Iesu Grist fy ngobaith. Halleluia! Halleluia! Clodi'r un rhydd ddawodd fi. Halleluia! Nawr o angau rwyf yn rhydd, chwalais bob i cadw i fi. Mae achebiaeth yn o ti, Iesu Grist fy ngobaith byw. Halleluia! Halleluia! Clodi'r un rhydd ddawodd fi. Halleluia! Nawr o angau rwyf yn rhydd, chwalais bob i'n cadw i fi. Mae achebiaeth yn o ti, Iesu Grist fy ngobaith byw. Pan ddaeth y bore, seliwyd a ddewyd, dy gorff i farw a ddaeth yn fyw. Ac o'r tawelwch y llew ariodd, does gan y byd ddim hawl arnau. Pan ddaeth y bore, seliwyd a ddewyd, dy gorff i farw a ddaeth yn fyw. Ac o'r tawelwch y llew ariodd, does gan y byd ddim hawl arnau.
Hallelujah. Hallelujah. Rod i'r un ryddhaodd fi. Hallelujah. Nawr o angau roedd y rhydd. Chwalaeth bob i cadw i fi. Bai a chefiau fy nod sydd. Iesu Grist fy ngofau Dduw. Iesu Grist fy ngofau Dduw. Iesu Grist fy ngofau Dduw. Molario. Molarior benaidi, benaidi, addona fy sanctau ddi. Gyda neb i gyd, benaidi, addona fy sanctau ddi. Gwydd yr haen, diwrnod newydd wawr iawn. Mae'n amser canu dy gan o Dduw. Bydd bynnag a ddaw, yr hyn fydd ar fy llwybr. Roras i canu wrth i'r machlydd ddod. Molarior benaidin, benaidin, addona fy sanctau ddi. Gyda neb i gyd, benaidin, addona fy sanctau ddi. O gyfoeth gras, o gyfoeth gras a hyd mor ara, o enw mawr a thynerwch ail, dy hwg ddaion i rwyf a byw i'r boli. Mae 10,000 achos yn fy nghyfeilla. Molarior benaidin, benaidin, addona fy sanctau ddi. Gyda neb i gyd, benaidin, addona fy sanctau ddi. Pan ddaw y dydd, pan ddaw y dydd, pan fod
Dyn ni'n dy wahodd di yma heno. Dyn ni yma achos be ti di gwneud drosom ni. Dyn ni yma ar dy gyfer di. Dyn ni eisiau cael ein defnyddio i adeiladu dy deyrnas di, Dduw. Dyn ni eisiau i bobl ddod i nabod Iesu Grist. Dyn ni eisiau gogoneddu dy enw di heno. A dyn ni eisiau ysbryd glân, dyn ni eisiau i ti fod ar waith. Dyn ni am ganu can yn gwahodd yr ysbryd glân i'n plith ni. A dwi jyst am ofyn i chi, ydych chi eisiau teimlo ar ysbryd glân? Ydych chi eisiau perthynas gyda Dduw? Ydyn ni'n barod heno i'r ysbryd glân i'n trosffurfio ni, i wneud gwaith ynom ni, yn ein calonau ni, i newid y ffordd dyn ni'n meddwl, i newid y ffordd dyn ni'n bihafio. Ydyn ni'n barod i ildio i'r ysbryd heno. A gofyn, Duw, wneud i newid fi i fod mwy fel Iesu Grist. Dyn ni am ganu'r can yma fel gweddi. Dyn ni am ddweud ysbryd glân llenwa ni gyda'r nerth, cliw ein cri. Defnyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw di. Dychmygwch y lle mae llawn Cristnogion o bob rhan o Gymru yn gofyn, Duw, defnyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw di. I ddod ag ogoniant i dy enw di yn y gogledd, yn y gorllewin, yn y de, yn y canolbarth. Ysbryd glân llenwa ni. Tir y dy ysbryd glân. Dewn atat Dduw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân llenwa ni. Ysbryd glân llenwa ni, gyda'r nerth, cliw ein cri. Defnyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw di. O ysbryd llenwa nghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda'r nerth, cliw ein cri. Defnyddia ni i ddod ag ogoniant i dy enw
Diolch Iesu dy fod ti'n barod i ddefnyddio pobl fel ni. Dim achos bod ni'n heiddi unrhyw beth, ond achos beth mae Iesu Grist wedi cyflawni ar y groes drosom ni. Bod ni'n gallu profi maddeuant, bod ni'n gallu profi gras, bod y llen wedi rhwygo, bod ni'n gallu mynd i fewn i bresenoldeb Duw. Bod presenoldeb Duw yn byw ynom ni drwy'r ysbryd glân. A trwy ei nerth Dduw wneud i yn defnyddio ni. Diolch i ti Dduw am dy gariad, am dy ras, am dy faddeuant. Diolch am ein gwahodd ni i fewn i dy bresenoldeb heno. Dyma gariad. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llif, tywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod. Dyma gariad nad anagos, tra bod nefoedd wyn yn bod. Ar galfaria yr ymrwygodd, holl fy nhonau'r dyfnder mawr. Torodd o'r gar gaeau'r nefoedd, oedd yn gyfan hyd y nawr. Gras a chariad megis dilyn, yn ymdaw ac dyma byd, a chyfiawnder pur a heddwch, yn cusanu eio Gras a chariad. Gras a chariad megis dilyn, yn ymdaw ac dyma byd, a chyfiawnder pur a heddwch, yn cusanu eio byd. A chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eog fi. Ie, diolch Iesu, des ti lawr i byd toredig i achub pechaduriaid fel ni. Ond trwy'r groes a trwy derbyn dy rhodd o iachawdwriaeth, dyn ni yn feibion, dyn ni yn ferched i ddiw holl bwerus. Brenin y brenhinoedd. Dyn ni yn feibion ac yn ferched iddo fe. Felly diolch am dy ras, Dduw. Dyn ni ddim yn heiddi dim, ond ti mor hael gyda ni. Felly, dyn ni'n gweddio heno nawr fyddi di'n siarad â ni. Fyddwn ni'n barod i glywed beth wyt ti yn ceisio dweud wrthon ni. Gwyneir dy ywellus di heno, Dduw. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Fawr meis. Un o'r pethau dyn ni'n joio yn Llanw yw busnesau yn bywydau pobl. A just busnesau, dyn ni eisiau gwybod pwy yw pwy. Nawr, pan ddechreuon ni Llanw, tua pryd bynnag ag oedd hi pan oedd gyda fi tal dyma bach o wallt ar ôl. Ac o'n i'n dal i wisgo tei hyd yn oed yn Llanw. Un o'r bobl ddari ddod i'r wyl gynta yn anfoddog, os fi'n cofio, ddari enjoio'n iawn pan ddari sylweddoli bod nhw'n gwneud chips i bob pryd. Oedd Hugh Tangraig. Diolch lan mynd Hugh Tangraig i ni gael busnesau. Os fe dda? Os dda? Nethwch chi enjoio'ch nap bach prawn ma? Do, diolch, do. Mae'n gloch nes ti godi odro bore yma? Siam di 4. 104? Ie. Oedd hwnna Jerry yn amser ag oedd Hywel Harris yn arfer codi ar gyfer canu salmen, dweud. So fi'n gwybod bod chi gyd yn bwriad i wneud na bore fori. Hugh, o ti yma yn y Llanw cynta, a wy'n cofio o ti yma yn yr ail Llanw hefyd. Ti eisiau mynd â ni jyst... Wel, na, hang on. Gweitha i rhywbeth bach amdano ti, ac o ma bod bobl yn mynd nabod ti. Wel, Hugh Evans ydw i, actually, ond gan fi fi'n byw ar ffarm Tan y Graig, Hugh Tan Graig. Mae pawb yn nabod fi fel. Dwi'n, fel o Meirin yn cyfeirio, dwi'n ffarmio ar ffarm Laeth, fyny mewn pentre bach yr enw Cefnmeiriadog, sydd ddim yn bell iawn o Llanelwy fyny yn y gogledd. Dwi'n briod efo Haf, sydd yn eistedd yn fanna, ac yn dad i 3 blant, Catrin di'r hynna. Mae hi'n nyrsio erbyn hyn yn Ysbyty Glan Clwyd, sydd just lawr y ffordd i ni. Mae Owen ar ei flwyddyn ola, fod i'r mab yn y Met yn Gaerdydd. A mae Catrin hyd i'r enga, Awen hyd i'r enga, mae hi ar ei blwyddyn ola yn Ysgol Uwchradd Glan Clwyd ac eisiau bod yn athrawes gynradd os wneith hi lwyddo yn yr arholiadau. So, ie. Yeah. Da. Newn ni gael chat am ti'r ddoi Llanw cynta? Reit, oce, ddau Llanw cynta. Wel, fel o ti'n dweud, mi eisiau lawr i'r Llanw cynta hefo Haf. Oedd Haf wedi dod yn y Gristion, dwi'n meddwl, y flwyddyn cynt, neu 2 flynedd yn gynt. Ac oedd ar ei dew siarad efo Haf, oedd Haf yn gweithio fath o social worker. Ac ar ei dew ddeithi noson, o'na swydd yn dod i fyny yn Coleg y Bala. Ac ar ei dew ddeithi, dwi eisiau ti fynd i weithio i Coleg y Bala. Ac ar ei ddeitha fi, dwi'n mynd i weithio i Coleg y Bala. So nes i ddweud, o ia, so di'r tal yn well a beth ti'n gael wan, ac ar ei ddweud, na, ond... a dyna fi oedd, so ar ei weithio, fynd i Coleg y Bala i weithio, a wedyn yn sgil hynny wedyn, nes i, wel, ar un i gyd o'r lawr fel teulu i'r Llanw cyntaf, gan bod Owain a Sian gymaint o ran o'r addoliad ar adeg yna, ac oedd criw coleg i gyd mor weithgar yn gwneud gwaith plant i gyd a'r ieuenctid. Ac oedd rhyfedd fel oedd Sarah'n deud o fanna, mae rai fi gyfadda, na dwi'n siŵr na fi a Haf oedd yr rhieni ola i nôl yn plant. O na, oedd Zoe wastad yn ffrio ni. Ond ia, yn y Llanw cyntaf, dwi'n meddwl yn rhyw 160 fysa yn rhan fwyaf just yn ffrindiau ti a Howell yn fan hyn, syniad chi oedd yn siŵr, a wedyn... ac oedd o'n brofiad da, o'n i'n berson oedd wedi cael ei eni a magu mewn capel, ac yn mynd i capel bob Sul, ond fysa ni ddim yn cyfri'n hun yn Gristion. So oedd o'n profiad gwahanol iawn i ddweud y gwir, ar addoliad yn wahanol. Dwi'n cofio parchedig John Trahan yn gry iawn yn sefyll ac yn adrodd hanes y croeswyliad, ac oedd o jyst yn sefyll yna, ddilo ar led, a jyst dacran pwlio lawr i foch o. A dwi'n meddwl na Graham Moores oedd yn siarad, ac oedd o'n disgrifio fel bod rhaid i ni farw a fynd i'r pridd a cael yng ngael enni. So yna lot o bethau bach, dwi'n meddwl, yn y Llanw cyntaf, dwi'n gofio. A wedyn fel y ti'n deud, yn yr ail Llanw, yn ystod y flwyddyn yna, nes i dod i nabod yr arglwydd yn well. Ac o'n i'n trafod efo Meryl Walters heno, o'n i wedi bod yn ei ffarti hi yn 30, ac o'n i'n y car efo Miriam a Sarah, ac y Miriam yn deithi, reit, dwi eisiau ti rannu dy brofiad yn Llanw, ac o'n i'n meddwl, no chance, no way. Ond mi nes i, Bennus yn holi fi, ac o hwnna'n brofiad, a dwi'n meddwl na un o'r pethau, os nad y peth gorau, falle, am Llanw, ydy'r
bobl sydd yn dod i'r llwyfan. Ar hyd y blynyddoedd, jyst bobl hollol arferol ac yn rhannu profiad fel bod Duw wedi effeithio eu bywyd nhw a Duw wedi dod i fewn i'w bywydau nhw. O'n i wedi gweld o'n digwydd i haf a hynna wedi syni fi, ond oedd o'n braf wedyn jyst gweld bobl o gwahanol gefndiroedd. Syni'n brofiad da hefyd. Mae'r 5 munud mae'n gweithio'n dda, ynddi? Yeah, well, you said 5 minutes. I did say 5 minutes. It's not going to work. Gai just gofyn, dyna ddigwyddodd 11-12 mlynedd yn ôl. Sut mae wan yw, sut mae'r arglwydd a sut mae'r gerddediad i gydag e nawr? Ie, mae o'n, dwi angen anogaeth a hwb bach bob un o hyn, a mae haf yn dda iawn am wneud hynny. Ond dwi'n meddwl lenni, mae Duw wedi bod yn dda, yn annog fi really, jyst i ailgychwyn ar ôl bod yn dawel oherwydd Covid ac o bob peth wedi cael lawr. A mae rai fi gyfadda, falle bod i wedi bod yn slo yn ailgydiad yn pethau. A jyst yr anogaeth yna i ailgydiad, mae wedi bod yn anodd mewn ffordd, ond mae Duw dda a jyst yn parhau weddio ac mae o'n siarad efo ni a mae pethau'n dod yn dôl i drefn wan. Da ni yma heno'n dydyn. Ti'n iawn. Ac ar wahân, fi'n gwybod bod ti'n edrych ymlaen i ddod i Llanw, achos ti'n mynd gofod godro, a mae hynny'n gysur ni, so gyd i aros yn y wely. Be arall wyt ti'n disgwyl i gael yn Llanw wsos yma? Well, actually... hello. Dwi lawr ar fatha rhyw false pretense, achos dwi'n chwilio am wnidog. Mae'n gweinidog ni, sef Parchedig Rhodri Glyn, mae wedi absgondio i Capel y Ffynon i Bangor. So, da ni ddi wnidog ar hyn o bryd. So, dwi ar y haf a fi'n meddwl, reit. Saif dwi'n mynd i ffeindio wnidog yma, where else am I going to find one? So dyna sydd ar ynghalon ni, really. Preferably un, da ni ddim wedi cael o blaen. Da ni eisiau bach iau hefyd, os fedrwn ni. Ond so os rhywun yma yn teimlo'r alwad, dwi'n gwybod, i ddod i wenedigaethu, so big word yn fyny ym Mro Aled, mae o'n ardal hardd iawn lle da ni'n byw. Bobl gret yn byw yna. So, os ti'n meddwl am rhywun, dwch acw. Diolch yn fawr i Hugh. Dwi'n meddwl mae Hugh yn gwneud pwynt pwysig yn jyst yn gyffredinol. Mae meddwl am bwyty sut mae pobl yr arglwydd yn mynd i gael eu cynnal yn y capeli bach ma ac yn yr ardaloedd bach ma ar hyd a lle Cymru. Mae hwnna'n her i ni fel Cymru Cymraeg ac i weddio y bydd yr arglwydd yn danfon gweithwyr i'r Wynllan. O'n i ddim wedi clywed e'n cael ei weid mor blaen o blaen bod nhw ddim eisiau fi nôl, ond dyna ni, ond dyna ni yn gweddio dros yr ofaleth, dros Eglwys Cymeriadog a'r eglwysi eraill. Ac yn gweddio dros Rhodri Glyn hefyd, wrth gwrs, yn naturiol, wrth y fe gychwyn ar ei weinidogaeth y Mangor ac yn edrych ymlaen i glywed pethau da am waith yr arglwydd yn fyna. Cyn o fi'n gwahodd Stewart i fyny, mae Meryl yn mynd i ddod lan i ddarllen y gair i ni. Diolch yn fawr, Bes. So mae'r darlleniad hyn o'n dod o lythyr Paul at y Colosiaid, pennod 1 ac adnodau 1 i 14. Colosiaid, pennod 1, 1 i 14. Llythyr gan Paul wedi fy newis gan Dduw yn gynrychiolydd personol i'r Meseia Iesu, a gan y brawd Timotheus hefyd, at bobl Dduw yn Colosau, sy'n dilynwyr ffyddlon i'r Meseia. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi'r heilioni rhyfeddol a'r heddwch dwfn mae Duw ein tad yn ei roi i ni. Dyn ni bob amser yn diolch i Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist, pan dyn ni'n gweddio drostoch chi. Dyn ni wedi clywed am eich ffyddlondeb chi i'r Meseia Iesu, ac am y cariad sydd gynnoch chi at bawb arall sy'n credu. Mae'r ffydd a'r cariad hwnnw'n tarddu o'r gobaith hyderus y byddwch chi'n derbyn y cwbl sydd wedi ei storio yn y nefoedd i chi. Dych chi wedi clywed am hyn o'r blaen, pan gafodd y gwir, sef y newyddion da, i rannu gyda chi am y tro cyntaf.
Mae'r newyddion da yn mynd ar led ac yn dwyn ffrwyth trwy'r byd I gyd. A dyna'n union sydd wedi digwydd yn eich plich chi ers y diwrnod cyntaf I chi glywed am heilioni rhyfeddol Duw a dod i'w ddeall yn iawn. Epaphras yn cydweithio'r annwl ni, ddysgodd hyn I gyd I chi, ac wedi bod yn gwasanaethu'r Meseia yn ffyddlon ar ein rhan ni. Mae wedi dweud wrthon ni am y cariad mae'r ysbryd wedi ei blannu yno chi. Ac felly dyn ni wedi bod yn dal ati I weddio drosto chi ers y diwrnod y clywon I hynny. Dyn ni'n gofyn I Dduw ddangos I chi yn union beth mae eisiau, a'ch gwneud chi'n ddoeth I allu deall pethau ysbrydol. Pwrpas hynny yn y pen draw ydy chi fyw fel mae Duw am I chi fyw, a'i blesio fe ym mhob ffordd, trwy fyw bywydau sy'n llawn o weithredoedd da o bob math, a dod I nabod Duw yn well. Dyn ni'n gweddio bydd Duw yn defnyddio'r holl rym anhygol sydd ganddo, eich gwneud chi'n gryfach ac yn gryfach. Wedyn byddwch chi'n gallu dal ati yn amyneddgar, a diolch yn llawen i'r tad, fe sydd wedi'ch gwneud chi'n deilwng, I dderbyd eich cyfran o beth mae wedi ei gadw I bobl ei hun yn neirnas y goleuni. Mae wedi'n hachub ni o'r tywyllwch oedd yn ein gormesu ni, ac wedi dod yn ei dan dirnasiad y mab mae'n ei garu. Ei fab sydd wedi'n gollwng ni'n rhydd, mae wedi maddau'n pechodau ni, a dyn ni'n diolch I Dduw am ei air. Diolch yn fawr, Meryl. Wel, ei wahodd Parc Stuart Bell I ddod lan. Tra bod Stuart yn dod lan, wi moyn rhoi plug, achos dwi ddim yn neis fe gofod plygo I lyfrau unan, ond maen nhw'n llyfrau gwerth chweil I chi ddarllen. Mae hwn yn un first class. Dyma llyfr gwraig Stuart, Prudence. Welcome. Hyfryd. It's lovely to see you. You haven't been in Llangrannog before. Well, look at that. Well, no. Always a thing. Well, what about this book? This is one of the things I remember Sarah saying about her childhood. How much she grew reading books about missionaries. And this is a book about your grandparents, great-grandparents, and how they went and in China they suffered and they were killed. And Prudence has been back there and seen the church that grew out of the blood of those martyrs. And what a privilege. And this book is all about that glorious work of God and how we, even when we think that the work has been in vain, God is building his church. And we give thanks that he's doing that in China. And we give thanks to Prudence for recalling some of that story. As well as, look at this now, this is an Anglican looking book, isn't it? Good to say. Stuart has written on his experience and, you know, when... Pan bod fi'n siarad Saesneg? No, byd. O'n i'n meddwl bod fi'n siarad y Sera am yna munud. Anyway, mae ysgwennu am ei brofiad o arwen eglwys, chymod. Chymod, yn y Gymru Gymraeg, beth bynnag arall I chi'n meddwl hyn yma, mae'n fraint I ni I gael bod o dan weinidogaeth rhywun sydd bron a bod yn weddol eithriadol yng Nghymru. Rhywun sydd wedi gweld Duw yn arddel I weinidogaeth mewn ffordd arbennig iawn. A mae'r llyfr yn adrodd yma bach o'r hanes yna. Dwi'n cofio Stuart, a fi ddim yn cofio fi. O'n i'n blentyn ysgol yn Aberaeron, pan oedd yn dod I Aberaeron gyntaf, ac yn byw yn y dre. Ac yna, wrth gwrs, ni'n gwybod am ei waith yn Aberystwyth. Ac yn y wir I chi, mae hwn yn lyfr sy'n adrodd yma bach o'r hanes. Nawr, mae'r llyfrau I gael ar y ford yna. Ac allwch chi dalu amdani nhw ar y ford, neu roi'r arian I Stuart a Prw, neu allwch chi dalu wrth y ddesg gan ei llanw o falu bod y pres yn cyrraedd penny daith yn iawn. So, plyg bach i'r llyfrau. Ond yn fwy na hynny, diolch I Dduw hyn yma am y fraint.
o gael dod a bod wedi dod a Stuart ato ni i agor y gair heno, ac os diw ei mynd dros y 2 noson nesaf. Ni'n diolch i Dduw amdano chi. Ac yn ymwybodol, chymod, mae dyn yma wedi bod trwy cwpl o flynyddoedd eitha heriol a gweud y lleia. Sim lot o wynidogion yng Nghymru, lle mae i heglwysi nhw yn cyhoeddi ryw ad clerym yn ei herbyn nhw. Ond ni'n cwnta ni'n good thing ydyn ni, achos mae rai bod e'n voice hound. Ond na, mae'n fraint anghyffredin cael chi yma. Ni'n gweddio bendith yr arglwydd ar eich gweinidogaeth chi yn ardal Rhydypenne. A'ch cyfrifoldeb newydd chi, wrth gwrs, fel esgob gyda'r Anglican Network in Europe. Yn diolch i Dduw am i law arnoch chi. A ni'n gweddio bydd na eneiniad ar y gair heno yma ymellach. Ni'n weddio drostoch chi cyn bod chi yn cymuned ati. Arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am gael bod gyda'n gilydd, yn cael bod gyda'n gilydd yn daddol di, yn cael bod gyda'n gilydd yn canmol dy enw di, yn cael bod gyda'n gilydd yn disgwyl o ddiwrtha ti. A nawr arglwydd wyt ti yn addo yn dair, bod gyda ti fendith arbennig i ganlyn pregethu dair. Ni'n gweddio arglwydd byddwn ni'n ymwybodol anghyffredin nawr, o dy lais di yn siarad efo ni trwy dy was. Cynnal ac arglwydd gwarchod diogela fe nawr, wrth iddo fe ddod â gair y nefoedd i mewn i fywyd y gynulleidfa yma. Yn Iesu Grist. Amen. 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 Wel, noswaith i chi bob un, mae'n hyfryd ac yn anrydedd i fod gyda chi heno. Nawr te, fel Anglican, wyt byth yn gwneud hyn, byth, dim byth, ond heno, wy'n mynd i wneud e. Wy'n siarad heno yn enw'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Dylai'r pregethwr crynu wrth wneud, a dylai'r gynulleidfa crynu wrth ei weld e. O bryd i'w gilydd, mae rai gyfundau yn mynychu capel yn Orpington, gyda'r annibynwyr, y Congregationalists. Bob Sul yn y bore, maen nhw'n cael orymdaeth gyda'r Beibl. Mae'r diacon yn dod o'r festri, cario y Beibl a'r agor, a'r cynulleidfa yn codi ar ei traed. Heno, gyda'n gilydd, i ni'n agor gair yr arglwydd. Dylem ni rando yn astyd o'r dechrau i'r diwedd, gyda'n colonnau a'r agor i'r bod mawr. Wy'n cario chi heno yn ôl beth wy'n credu, a'i neges ef, beth mae e wedi rhoi i ni i roi i chi. A gobeithio gewch chi glywed a'i lais tra mod i yn siarad. Tynnu eich sylw at beth sydd yn yr ysgrythurau, yn a'i air ef. Nawr, cwestiwn ysgaf ni ddechrau, rhag ofn bod chi'n meddwl oeddi, allwn ni ddim gofod gyda hwn. Cwestiwn i ofyn. Ych chi erioed wedi eistedd trwy ddamwain ar eich brechdannau? Ych chi wedi? Siwr bod chi, mae'n brofiad sydd yn dod ar draws pawb o bryd i'w gilydd. Beth sydd yn digwydd yw bod y bara yn cael ei wasgu mewn i'r menyn, a'r menyn yn cael ei wasgu mewn i'r ham, a'r ham yn cael ei wasgu mewn i'r caws, a'r caws yn cael ei wasgu mewn i'r letys, a'r letys yn cael ei wasgu mewn i'r mayonnaise, a mae'r cwbl yn fflat. Nawr, dyw e ddim yn i weld yn flasus, o die, pan ych chi'n neud hynny. Ond ych chi'n gwybod yn iawn bod y protein na o hyd, a bod pob peth na, ond jyst bod e ddim yn edrych fel oedd e, pan dechreuwch chi mas yn y bore. Nawr, os gallai ddweud hyn,
a bod y gweinidogion yn ein plith yn maddau i mi. Mae llythyron y Beibl yn debyg iawn i frechdan i chi wedi eistedd arno fe. Be sydd wedi digwydd yw bod yr Hen Testament wedi gwasgu mewn i'r Efengylau. Oedd Iesu yn pregethu yr Hen Testament, ond oedd e? Oedd e'n pregethu dyfodiad y deyrnas oedd Duw yn sôn amdano yn yr Hen Testament. Felly dyma'r Iesu yn yr Efengylau yn pregethu'r Hen Testament. Yn yr actau, mae'r apostolion yn mynd o gwmpas yn pregethu neges Iesu am y deyrnas. Felly, yr Hen Testament wedi gwasgu mewn i'r Efengylau, a'r Hen Testament a'r Efengylau wedi gwasgu mewn i'r actau'r apostolion. Ac wedyn yr Hen Testament, yr Efengylau ac actau'r apostolion wedi gwasgu mewn i'r epistolau, y llythyron. Sdim syni felly wedyn bod yr epistolau bach yn anodd i'w ddarllen. Nawr, wy'n dod ar draws ambellai Gristion o bryd i'w gilydd sydd yn fecso bod nhw ddim yn gweld y llythyron yn y Testament Newydd yn llefydd naturiol i bori yn ddynt. Mae yna ambell un fel arall yn dech. Ych chi'n dod ar draws ambellai Gristion a maen nhw'n llyfu a'u gwefusau wrth feddwl am ddarllen yr epistolau. Nawr, dyw pob Cristion ddim fel ni. Ac os nad ydych chi yn un ohonyn nhw, pidwch a meddwl, dir, wy'n teimlo'n euog mod i ddim yn cael cymaint o flas ar epistolau fel mae rai eraill yn gwneud. Meddyliwch am y quizzes gwahanol sydd ar y teledu. I chi yn gweld mastermind. A beth maen nhw'n chwilio amdano yn mastermind yw'r bobl sydd yn medru cael instant recall. Dyna beth maen nhw'n gofyn amdano. Question, ateb. Question, ateb. Question, ateb. Gyda rhywbeth fel pointless, mae'n wahanol. I chi yn cael cyfle i drafod yr atebion gyda'ch partner. Pan ych chi yn gweld University Challenge, ych chi'n cynghori mewn tîm. Nawr, mae yna gwahanol quizzes i wahanol meddyliau. Wi ddim yn dda yn un ohonyn nhw i fod yn onest, yn peth arall yw hynny. Ych chi ddim yn berson anysbrydol os ych chi ddim yn teimlo tynfa mawr iawn i'r epistolau. Mae jyst meddwl gwahanol gyda chi. Felly, wrth i ni agor Colosiaid heno fel i ni'n mynd i wneud, pidwch ag eistedd nôl a dweud, mae hyn yn mynd i fod yn ddrud ofyn i fi. Fydda fi ddim yn deall gair o beth mae'r dyn yn dweud. Pidwch ag meddwl o'r dechrau bod chi mas o'r peth. Chi ddim. Chi mewn. Be sydd o'n blaen i heno yw Colosiaid. Llythyr Paul, yr apostol, at y Cristnogion yn Colose. Colose, tref yn Dyffryn Leicas, 10 gorllewin Twrci heddiw. 12 milltir i'r gorllewin, ych chi'n ffeindio Laodicea. Ac ochr arall y dyffryn, mae yna Hierapolis. Triongl o drefi, Colose, Laodicea, Hierapolis. Triongl o drefi, triongl o eglwysi hefyd. Meddyliwch am hynny. Oedd yr Efengyl wedi greiddio, eglwysi wedi sefydlu yn y trefi i gyd yn y dyffryn. Hyfryd, hyfryd. Dyn o'r enw Epaphras oedd yn gyfrifol am yr un yn Colose, mae'n debyg, ac oedd yn amlwg bod e'n ffrind mawr i Paul, yr apostol. Un ffordd neu'r llall mae Paul yn ysgrifennu at y Cristnogion yn Colose nad oedd e wedi ymweld â'r lle erioed o'r blaen, ac efallai dim ond Epaphras neu un neu ddoi arall oedd e'n adnabod yn bersonol. Nawr te, ych chi yn mynd i ysgrifennu llythyr. A rwy'n sydd wedi dod yn Gristion, beth ych chi'n mynd i ddweud wrtho fe? Wel, chi ddim yn mynd i sôn am Aston Villa neu fel mae Everton yn wneud. Ych chi'n mynd i ysgrifennu atyn nhw am ei ffydd, ond ych chi?
A dyna beth mae Paul yn gwneud gyda'r Cristnogion yn Colossae. A mae'n llawenhau tair gwaith. Yn gyntaf oll, mae'n llawenhau bod y Cristnogion yn Colossae yn llawn ffydd. Adnod 3, wedi clywed am eich ffydd, mae'n dweud. Ja? Da iawn. Canmon nhw am hynny. Mae'n rannu ei ffydd gyda nhw. Yn ail, bod ei ffydd yn gwneud gwahaniaeth yn ei bywydau. Herwydd ei ffydd, y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, mae'n dweud. Mae'ch ffydd chi wedi gwneud cymaint o wahaniaeth i chi'n caru bobl eraill yn ddwfn iawn. Drydydd, bod rhywbeth tebyg i beth sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi, bod chi wedi dod i ffydd a bod chi'n caru eich gilydd, mae rhywbeth tebyg yn digwydd ar hyd a lled y byd. Mae'r efengyl yn dwy'n ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, mae Paul yn dweud, adnod 6. Beth mae Paul yn dweud wrth y Cristnogion yn Colossae yw hyn. Brodyr a chwiorydd, i chi wedi cael blas a ras. Blas a ras. Ers y diwrnod cyntaf, oedd gras Duw, haelioni rhyfeddol Duw wedi cydio yn ddynt. Nawr, dwi ddim yn bregethwr sydd yn chwarae gyda geiriau, ond mae yna dau air mae'n rhaid i chi ei deall yn iawn. Ac be awn ymlaen gyda'r sicrwydd bod ni'n deall y geiriau hyn yn iawn. Dyma'r gair cyntaf, trigaredd. Pan dechreuais i ddysgu Cymraeg, oedd Betty Lewis yn dweud wrtha i, mae'r Cymru Cymraeg yn ystyried trigareddau y dishes glân sydd ar y ford ar ddiwedd y pryd o fwyd. Dyna'r trigareddau, pethau nad os rhaid i chi olchi nhw lan. Trigaredd. Trigaredd. Hynny yw, Duw yn peidio roi i ni beth i ni a'i heiddi. Duw yn peidio roi i ni beth i ni yn a'i heiddi. Cadw draw. Sgwrdd i fod yn dda. Cadw draw. Wy'n sanctaidd. Gwahanu. Ti yn ddyn, fi yn ddew. Pellter. Rhwng chi a fi. Clust ar gau. Wy ddim yn gwrando oherwydd eich pechodau, condemniad, barn, cosb, a gwath na hynny, uffern. Oherwydd a'i sancteiddrwydd ac oherwydd a'n pechodau ni. Trigaredd, Duw yn peidio roi i ni beth i ni yn ei heiddi. Y pethau hyn i gyd. Cadw draw, gwahanu, pellter, clust ar gau, condemniad, barn, cosb ac uffern. Na'r gair cyntaf, trigaredd. Mae na nawr wedyn yn y cefndir. Ac i ni'n mynd i ddeall mwy o beth sydd gan Paul i ddweud. Yr ail air, gras. Trigaredd, Duw yn peidio roi i ni beth i ni yn ei heiddi. Gras, Duw yn roi i ni beth nad ydym yn ei heiddi. Beth nad ydym yn ei heiddi. Hynny yw, derbyniad, agosatwrwydd, myddiant, nefoedd agored, clus sydd yn gwrando, tynged, gogoniant. Oherwydd beth? Herwydd y groes. Roedd y Cristnogion yn Colossae wedi cael gafael yn y ddau gair yma. Trigaredd a gras. Ac oedd eu clonau ar dan. Oedd Duw trwy hyn trwy'r geiriau hyn, trwy y gwirioneddau hyn, wedi trawsffurfio a'i bywydau. Haelioni rhyfeddol Duw. Mae Paul yn dweud. Is i mas i gael pryd o fwyd gyda dyn, spel yn ôl. Oedd e wedi bod trwy
Amser ofnadwy. Trychineb, ar ôl trychineb am 10 mlynedd. Ar ddiwedd y 10 mlynedd, oedd y cwbl oll drysodd. A dath e trwyddo, y trychinebau yma, dath e trwyddo yn iawn. A dwedodd e wrtho i ni mynd i gael pryd o fwyd yn gilydd ac eithon ni mas. Ac oherwydd y ffaith bod e'n dathlu rhywbeth mor dda, nath ei ordro champagne. Dyma'r champagne yn dod i'r ffordd, a fe yn allwys, glasied iddo fe, glasied i fi. A fe yn codi, a glasied o champagne, iechyd, meddwl fe. A roedd e champagne fan hyn ar ei wyfusau, ac wedyn ar ei dafod. A dydodd e geiriau hyn, meddwl fe, the first sip. Yr ail sip, dyw e ddim cystal a'r un gyntaf. Mae'r un gyntaf yn cyrraedd y taflod glân, gwfusau glân. Sdim blas arall yn y geg. Mae'r hit yn un mawrion. Yr ail un, wel, mae'n llai na'r un gyntaf. A'r trydydd yn llai na'r ail, a'r pedwarydd yn llai na'r trydydd. Mae'r geg yn dod yn gyfarwydd gyda'r blas. Sut blas gawsoch chi wrth ddod yn Gristion? Blas Crist. Blas sicrwydd ohono fe. Blas o'r ysbryd yn dod i'ch calon. Byddai'n dda i glywed eich hanes. Fe fydd y stori yn wahanol i bob un ohono ni. Dim un yn debyg i'r llall. Y sip gyntaf. Ond y cwestiwn heno gyda'r Cristnogion yn Colosau yn dal i fwynhau y sip cyntaf, wy'n gofyn i chi lle eich chi ar ran y sips. Ody'r groes, odi hanes Crist, odi bywyd yr ysbryd yn dal i roi hit i chi heddiw, neu odi hynny wedi pasio ymlaen ac mae yn rhan o'ch gorffennol. Neu odi yn rhywbeth sydd yn fyw i chi heddiw. Haelioni rhyfeddol Duw. Y tuedd yw bod ni fel Cristnogion yn meddwl am ein Cristionogaeth fel rhyw fath o Big Dipper. I ni'n dechrau fan hyn yn yr uchelderau, ac i ni'n cael dip, a wedyn yr uchelder nesaf, wel, oedd e ddim cweit mor uchel ar un gyntaf. Ac wedyn lawr, ac wedyn lan, a dim mor uchel ar ail un. Ac wedyn lawr a lan, a dim mor uchel ar trydydd. A fel na, i ni'n disgwyl, a gobeithio bydd power y push cyntaf gawson ni ar y pen yn ddigon i'n cario ni i'r diwedd. Wi am sôn heno am y ffordd i fwynhau y sip cyntaf o'r newydd, os ydy hynny yn dderbyniol. Ac i ni sôn heno am flas gras. Tri pheth. Yr un gyntaf i'w addoli. Oedd e'n dda, ond oedd e'n dda i ddechrau gydag addoli heno. O, dir, yn codi ein calonau. Addoli gyda'r dau air yna yn ein meddyliau, trigaredd Duw yn peidio roi i ni beth i ni yn ei heiddi. A gras Duw yn rhoi i ni y pethau nad ydym yn ein heiddi. Trigaredd, gras. Lle mae trigaredd a gras yn dod yn wyladwy, a ddoed y gilydd? Lle maen nhw'n dod ac i ni yn medru a'i gweld nhw mewn reality? Wel, ar groes Bren Calfaria, wrth gwrs, ar ddydd Gwener, y groglith i ni wedi newydd dathlu y diwrnod gyda'n gilydd. Gweld pa mor goll yr ydwyf hebddo fe, gweld pa mor ddigonol y mae fi'n hachub a'n cadw. Addoli. Oedd fy mam yn fenyw ofnadw i roi anreg iddi.
oedd yn ofnadw. Nid oherwydd bod chi'n methu ffeindio rhywbeth iddi, ond ta beth o'ch chi yn roi, oedd hi yn asesu faint o'ch chi wedi talu am yr anreg, a byddai chi yn mynd allan a prynu anreg nôl i chi o'r un faint neu ychydig yn fwy. Dyna'r system oedd ganddi hi. Oedd hi'n casau bod yn ddydledus i neb, ac oedd hi'n behafio fel ni i bawb. Fel na oedd hi. Oedd hi just yn casau bod yn ddydledus. Brodyr a chwiorydd. I ni'n ddydledus iddo fe. A dylem ni llawenhau am hynny. Os dim byd y gallwn ni ei roi, os dim byd gennym yn fwy o werth na beth a mae e wedi roi i ni mynd i fod yn ddyledus iddo fe am oes oedd. Diolch iddo fydd creu ein colonnau trwy tragwyddoldeb maith. Diolch iddo. Trigaredd? Wel, gair yn unig yw trigaredd, just syniad yn y meddwl, nac yw diw e ddim. Mae'n disgrifio y groes bren, mae'n disgrifio y gweidi, mae'n disgrifio y creulondeb, mae'n disgrifio y dioddef, mae'n disgrifio beth ddigwyddodd. Rhywbeth gennym i gynnig iddo fe, neu ydyn ni'n mynd i gyfadde bod ni yn bobl dyledus. Trigaredd a gras. Gair yn unig yw gras. Syniad, diwinyddiaeth. Gair mewn llyfr, nag yw. Mae'n disgrifio beth y gwelwn ar groes. Y pris a dalwyd drosom. Dewch i addoli Crist y groes. Profwch a gwelwch pa mor dda yw ein Duw. Gras, trigaredd a gras. Blas a ras. Mae yna tŷ ar ben y lôn gyda ni. Reit ar yr rhiol. Golwg y môr yw enw y tŷ. Enw sydd yn disgrifio'r ffaith bod nhw'n medru gweld y môr o'r tŷ, ynddo? Maen nhw'n edrych lawr, a bardd, Ynys Las, Aberdyfi, Tywyn, y llun a'r mynyddoedd, arbennig. Trwbl yw bod y teulu sy'n byw yn y tŷ yna, maen nhw'n magu cwn. Ac oherwydd hynny, maen nhw wedi adeiladu ffens o amgylch y tŷ. Ac nawr i ni wedi ail enwi y tŷ, nid golwg y môr, ond golwg y ffens. I ni ddim yn gallu gweld y môr oherwydd y ffens. Maen nhw'n gallu gweld y cwn a'r ffens yna'r cwbl. Mae yna Cristnogion i gael gyda ffens sydd yn cuddio yr olygfa. Yn lle golwg y groes, mae ganddyn nhw golwg yr enwad, neu golwg y capel, neu golwg yr achos, neu golwg y gweinidog, neu golwg ai diwinyddiaeth, neu golwg ai gwasanaeth i'r cymuned. Os dim syni bod ai blas a ras wedi troi yn ddiflas. Oedd y Cristnogion yn Colosau wedi cael blas a ras ac yn dal i fwynhau y sip cyntaf. Ac addoli yw y beth sydd yn cadw ni fan yna yn mwynhau y sip cyntaf. Dyma'r ail beth o werth i bwysleisio, a hynny yw cysylltu. Cysylltu. O bryd i'w gilydd, wy'n clywed am rwy'n sydd yn symud i Gaerdydd i weithio, yn gadael y rai gar plant gartre rili arall yng Nghymru. Oherwydd gwaith, does dim dewis, os ydyn nhw'n mynd i ennill a bres sydd eisiau, mae'n rhaid dderbyn y swydd sydd wedi cynnig. So nhw'n gweld ei gilydd wedyn yn ystod yr wythnos, dim ond dros y penwythnos. Ac wedyn dros amser, mae'r ddau yn pellhau oddi wrth ei gilydd, maen nhw'n dieithrio.
Maen nhw'n dechrau byw mewn bydoedd gwahanol. Dyn nhw ddim yn rannu eu bywydau yn ddwfn. Maen nhw'n ffeindio ffrindiau newydd ar wahân, perthynas wedyn yn troi yn arwynebol, ac wedyn mae'r briodas ar ben. Yr unig reswm am fethiant y briodas yw bod nhw wedi pellhau oddi wrth ei gilydd. Mae addoli o bwys, ond mae cadw cysylltiad gyda'r bod mawr o bwys hefyd. So ni yn mynd i fyw yn agos gyda'r arglwydd, so ni'n mynd i fwynhau y sip cyntaf yn hir os nad ydym yn chwilio am ei gwmni yn ddyddiol. Fe ddysgon ni, ond y fech, diwrnod cyntaf deithon ni yn Gristnogion. Yr unig ffordd i gadw yn intimate gyda'r arglwydd yw i sicrhau bod ni'n amddiffyn amser o werth gydag e bob dydd. I ni'n gwybod hynny. Tudalen cyntaf o'r cyfrol cyntaf yn y llyfr cyntaf. Yn nwyrain Affrica, oedd na diwygiad yn parhau am 100 o flynyddau. Fe ddechreuodd yn 1920, tua'r amser yna, ac fe parhaodd am 100 o flynyddau. Beth oedd yn digwydd gyda'r bobl, o'n nhw wedi dysgu'r wers yma bod eisiau amser wrth eich hunan gyda'r arglwydd bob dydd. Oedd teulu cyfan yn byw mewn un stafell gyda lot o'r bobl yn y cylch ar y pryd, a felly beth o'n nhw'n wneud oedd mynd tu cefn i'r tŷ, mewn i'r bush. A gyda'r cerdded nôl ymlaen i fan preifat bob dydd, o'n nhw wedi gweithio rhyw llwybr o'r tŷ i'r fan preifat. Fel oedd ambell un yn esgiluso yr amser tawel preifat gyda Duw bob dydd, oedd porfa yn dechrau tyfu ar y llwybr. A bydde un yn cadw llygad ar y llall ac yn dweud wrtho fe, brawd, chi wedi sylwi bod porfa yn tyfu ar y llwybr. Os i ni am gadw blas ar y sip cyntaf a parhau i fwynhau y blas yna, a gras oedd wedi cydio yn y bobl fan hyn yn Colosau, mae eisiau yr amser yna yn breifat gyda'r arglwydd, neu bydd porfa yn tyfu ar ein llwybr ni. Daniel Rowland yn Llangeitha, oedd yn welwr wedi galw hibia ac oedd e'n mynd o gwmpas y plwyf gydag e, a nath e bwyntio allan, oedd e'n dweud, dydodd e, chi'n gweld y mwg yn dod o'r simni draw yna, a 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 draw yna. Pob tŷ lle chi'n gweld mwg yn dod i'r simni, oedd y teulu yna wedi cael gweddiau gyda'i gilydd fel teulu heddiw. Oedd yn adnabod o bobl a gwybodau patrwm defosiwn o ddydd i ddydd. Dyna'r ffordd i gadw blas a ras sydd yn parhau. Addoli, cysylltu, mae'r pethau hyn i chi'n gwybod nhw'n iawn. Ond dwi'n dod nawr i'r ran caleta o beth sydd gennyf i ddweud wrth i chi. Mae'n rhaid i chi a finne, os i ni am gadw blas a ras, mae'n rhaid i ni rwystro y lleidr. Dwywaith y flwyddyn, dyn ni'n clywed oddi wrth y canghellwr pan mae'n codi i ddweud y cyllideb, y budget, Chancellor's budget. Dyn ni'n clywed ei dwywaith y flwyddyn. A'r cyhyddiad sydd yn dod, i chi'n gallu proffwydo bod hyn yn mynd i ddigwydd, cyhyddiad sydd yn dod yw bod y canghellor wedi sôn am drethu newydd, stealth taxes, trethu dirgel. Y trethu i chi yn talu heb sylweddoli bod chi'n talu nhw. Mae'r arian chi yn mynd i gyfeiriad y llywodraeth, ond chi ddim yn sylwi. Falle ceiniog ar betrol, neu swllt ar gwrw, neu rhywbeth. A chi ddim yn sylwi, chymod, pethau man bach. Fel
ond dyw ambell waith, dyw'r trethu ddim yn mor fach a hynny. Mae VAT, adeiladwr yn galw heibio gyda chi, a mae'n dweud wrthych chi, na i'r gwaith na am 2,000 o bunnau. Popeth yn iawn, chi'n meddwl, mi allai fforddio hynny'n iawn. Dewch i wneud e. Mae'r dyn yn dod, mae'n wneud ei waith, adeiladwr, mae'n gorffen y gwaith, a mae'n hala'r bil mewn. Chi'n agor y bil, chi'n edrych arno fe, ond mae'n dweud 2,400. Ac fe anghofio chi. Fe anghofio chi i holi pan oedd e'n rhoi y pris i chi, a di hynny yn cynnwys y VAT yn y beidio. Yn ei feddwl oedd e ddim. Yn eich meddwl chi, oedd e yn. Felly, oedd e wedi gofyn am 2,000, ond y bil oedd 2,400. Mae yna stealth taxes i chi a finne i'w talu. A fel hyn maen nhw'n gweithio. Chi'n cael pregethwr enwog. Gyda gweinidogaeth gloiw. Cannoedd yn troi fyny i'w rando arno fe. Chi'n gallu gweld ei fideos ar YouTube. Mae'n hyfryd i rando arno fe i esbonio'r ffydd Gristnogol, ac chi'n meddwl eich hunan, o'n i bai fy mod i yn medru gwneud rhywbeth fel yna. Just esbonio pethau mor syml a hynny. Arbennig, arbennig, arbennig. Chi'n falch i rannu'r fideos gyda rai eraill. Gofyn iddyn nhw i edrych cael gweld yr esboniad yma o'n ffydd Gristnogol. Ac wedyn, mae'r dyn yn marw. A beth ych chi'n clywed? Chi'n clywed bod y dyn yma, y Cristion gloiw enwog yma, wedi bod yn ymweld am y Sirs. Mae'r bil wedi dod i mewn. 2,000 oedd y pris, ond nawr ar y bil 2,400. Mae'r fideos yn diflannu, dim sôn am ei weinidogaeth mwy, ac mae'r trethu, dirgel, y stealth taxes, wedi tynnu i ffwrdd ei weinidogaeth. Rafi Zacharias, Bill Hybels, Rhyw, Mark Driscoll, Bully, Todd Bentley, Menwod, David Yongicho, Arian. Scandal ar ôl scandal yn tanseilio ei gweinidogaeth a'i tystiolaeth, y trethu, y stealth taxes yn cael dod mewn. Fel hyn mae'r trethu dirgel yn gweithio. Chi'n cael amser defosiwn yn y bore. Fel dylech chi, Cristion da, gloiw. A fel hyn mae'n gweithio. Chi'n mynd at yr arglwydd a chi'n gofyn iddo yn y bore i'ch llenwi gyda'i ysbryd. A mae'n gwneud. Dechreu'r dydd yn llawn. Chi'n dod o'r amser tawel a chi'n anffodus cwmpa mas gyda'r raig. A chi'n teimlo bach yn grac gyda'i, a felly chi'n gadael y tŷ heb faddau ac heb wneud pethau'n iawn. Chi'n mewn i'r car i gario'r plant i'r ysgol, a maen nhw'n cwmpa mas da'i gilydd, ac chi'n cwmpa mas da nhw. Rhoi y plant yn yr ysgol, a wedyn mynd at y gwaith, ond dir mae'r traffig yn drwm, ac chi'n angeredig a falle gwneud arwyddion na ddylech chi bobl eraill ar y hil. Chi'n cyrraedd y gwaith, a daeth rwy'n ar y ffôn, a dir oedd y person yna bach yn angeredig, ac o'ch chi yn angeredig nôl. Ac wedyn diolch beth, chi'n cyrraedd te deg, a chi'n cael eich te deg gyda cafaill, chi wedi bod yn gweddio drosto fe am fusoedd. A mae'n dweud wrth chi, chymod, Sadwrn diwetha, fi es i gwrs i briodas. Ac oedd y ficer wedi codi fyny, a nath e gyhoeddi bod yr eglwys honno yn mynd i ddechrau cwrs alffa. Beth ych chi'n meddwl am gwrs alffa? A chi'n meddwl eich hunan,
Sfawr o ddim da fi gynnig iddo fe. Wi wedi gwastraffu yr amser defosiwn o fewn cwpl o oriau a sfawr iawn da fi I gynnig iddo fe. Mae wedi dwgyd I ffwrdd. Wy'n teimlo yn ragrithiwr. Wy'n teimlo yn aniogel. Wy'n teimlo mod I ddim yn gallu siarad yn yr arglwydd oherwydd beth sydd wedi digwydd gyda'r wraig a gyda'r plant a gyda'r traffig a gyda'r fenyw ar y ffôn. Os dim byd da fi I gynnig. Wy'n mynd I newid yr esiampl. Yn aml iawn, wy'n mynd I Nant yr Arian I gerdded. Ac os ych chi'n gyfarwydd â Nant yr Arian, dwi ddim ymhell o Blyn Limon. A beth sydd yn digwydd yna o bryd i'w gilydd, wy'n gweld bobl arau beics mynydd. Ac o bryd i'w gilydd ych chi'n gweld un ac mae'r pen I lawr ar olwynion I fyny. A chi'n holi wedyn, sydd wedi hapno. Wedi cael puncture, twll yn y tyres. Mae'r ddau yn fflat. Ych chi ddim ymhell ar beic gyda taires fflat. A chi'n dweud wrtho beth yn union digwyddo? Wel, wi ddim yn siŵr, falle mod I wedi codi hoelen neu falle mod I wedi bwrw yn erbyn carreg llym. Fydde fi ddim yn hir yn trwsio fe, ond dyma'r pwynt. Dyma'r pwynt. Oedd yn iawn pan dechreuais I mas. Oedd yn iawn pan dechreuais I mas. Y sit cyntaf ar y gras. Oedd yn iawn. Ac ers ni, rhyw ffordd neu gilydd wi wedi codi puncture. Twll. Awyr wedi diflannu. Y dŵr biwiol wedi diflannu rhwng yr amser defosiwn a cyrraedd y sgwrs. Teirs yn fflat. Lle dechreuodd yr Efengyl? Lle dechreuodd yr Efengyl? Gyda'r arglwydd Iesu yn pregethu edifarhewch, canes y mae'r teyrnas nefoedd yn agos. Beth oedd pŵer Pentecost? Edifarhewch. Ac wedyn, gewch chi dderbyn eich bedydd, a gewch chi dderbyn yr ysbryd glân. Mae'r Efengyl yn dechrau gydag edifeirwch. Wy'n gofyn I chi, heno, chi'n caru y wraig? O ddifri. Wi ddim yn tynnu eich coes. Wy'n gofyn I chi o ddifri. Os ych chi'n briod, I chi'n caru y wraig. A chi, gwragedd, chi'n caru y gŵr oeddi yn dangos? I bob un ohonych chi, wy'n gofyn yn straight, ydych chi yn byw yn lân eich meddwl, yn lân eich llygaid, yn lân eich bywyd. Os nad ydych, beth sydd yn digwydd yw bod chi'n colli'r power rhwng yr amser defosiwn a'r sgwrs, a chi'n cisio reidio eich beic ar teirs fflat. Fyna mae'r Efengyl yn dechrau, a fyna mae'r sip gyntaf, blas a ras, wrth I ni ddod yn ôl. Mae'n y diwygiad ond os yn America ar hyn o bryd, Asbury efe, chymod y coleg. Nawr, wi ddim wedi dilyn y stori a wi ddim yn gwybod falle bod rai ohonych chi yn gwybod lot amdano fe. Ond yn ôl beth darllenes I yn y lle cyntaf, oedd wedi dechrau ble gydag edifarhau. Chi wedi dod at eich gilydd I ddathlu yr arglwydd ac I chwilio am fwy ohono fe. Ewch chi ddim ymhell. Nes bod chi wedi penderfynu bod chi'n mynd I edifarhau a gerbron Duw ych chi'n mynd I fyw yn lân ac yn sanctaidd. Na beth sydd eisiau. Oni bai am hynny. Oni bai am hynny, chi'n mynd I dalu tresu dirgel. Byddwch chi yn colli'r power, bydd e'n just yn diflannu trwy eich dwylo fel tywod man. Dyna'r neges. O'n I ddim wedi gofyn amdani, ond dyna'r un ges I
oddi wrth yr arglwydd, a na'r un wy'n roi i chi yn enw y Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Gweddion. Wi ddim yn credu mod i wedi derbyn y neges honno am ddim. Felly mae'n mynd i ddwy'n ffrwyth, mae'n sialens ac yn her i ambell un efallai mwy nag un yn ein plith hynna. Mae'r arglwydd yn gweld, mae'r arglwydd yn gwybod, mae'r arglwydd yn gofyn. Nid i blygu'r glin, nid i roi i fyny ar y temtasiwn preifat yna chi wedi roi mewn iddo fe. Y diafol sydd yn ein condemnio ein cadw ni lawr. Yr ysbryd mae e'n cyhydda bwyn ein codi fyny. Dewch unwaith eto at y groes. Gweld yr aberth. Cael blas a ras. Derbyn beth nad ydym yn ei heiddi. Y derbyn, y maddau, y croeso nôl, yr ail gydia, y cynhesrwydd, y clust agored, y ffafa, y gras. Mae'r tîm gweddi yn barod i'ch helpu os bydd eisiau. Dwi'n credu byddai'n taro i ni ganu. Dyma
gariad os gallwn ni, jyst i orffen. Ni'n mynd i ganu hwn, ond wrth i ni ganu, mae croeso i chi, fydd cwbl o'r tîm gweddi yn y cefn fyna, yn y gornel cefn, so os chi eisiau ymateb a cael gweddi, dwi'n meddwl bod yn neges sydd yn gwneud i ni ymateb, yn ein calonau ni, yn ein meddyliau ni, os falle, dyn ni'n gwybod bod yna pechod yn ein bywyd, os dyn ni wedi colli'r blas cyntaf yna o ras. Dwi jyst yn annog chi i fynd at y tîm gweddi a maen nhw'n barod ac yn eisiau gweddio dros bobl, felly wrth i ni ganu, plis ewch i'r cefn fyna a cael gweddi. Felly wrth i ni wneud hynny, gadewch i ni ymateb trwy ganu. Dyma gariad fel y morwydd. Dyma gariad fel y morwydd, tosturiaethau fel y llun, dywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy ag beidio a chofio amdano, pwy ag beidio a threithi glod, dyma gariad nad yn anodd, tra bod nefoedd wen yn bod. Ar Galfaria yr ymrwygodd, wrth fy nhôn a'r dyfnder mawr, torodd oll ar gaeau'r nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr. Ras a chariad yn megis dilyn, yn y dow ac dyma gyd, a chyfiawnder byr a heddwch, yn gysanu. Ras a chariad megis dilyn, yn y dow ac dyma gyd, a chyfiawnder byr a heddwch, yn gysanu ei o'r byd. Iaw Dad, ni'n diolch am dy drigaredd di. Ni'n diolch am dy ras di, sy'n weld bwr glir ar y groes. O arglwydd ni di'n bendithio ni heno. Agor ein calonau ni i dderbyn dy neges di. Yn enw Iesu. Amen. Felly'n diolch i Stewart ac i Adlais am arwain heno. Diolch i Hugh Tangraig. Mae yna te a coffi ar gael bellach fyny grisiau.
Hoffwn i atgoffa chi bore fori mae oedfa teulu am 10, felly peidiwch yn mynd ar plant i gwaith plant. Dewch, mae pawb yn dod fyma bore fori i gael dathliad teulu. O cyn hynny, bore fori am 8 y bore, mae na gwrdd gweddi dan arweiniad Alun Thomas, a mae hwnna'n ystafell uwchben y lle bwyta. Felly 8 y gloch bore fori gyda Alun yn ystafell uwchben y lle bwyta. A jyst i atgoffa chi eto, mae'r tîm gweddi yn y cefn os hoffech chi weddi. Nos da!